Azul fell-ak, a Dda Arab. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Tusiḍ-d si Ottawa, terziḍ-d ar dagini, am akken yella wakk i d-ikumzen, ha? Ass-agi mani ak wellah, yeɛni ferḥeɣ mi d-usiɣ, yernu mačči kan, yeɛni kul ass i tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, tusiḍ-d s lferḥ, tuɣaleḍ s lferḥ. Ass-agi nekk aql-i usiɣ-d ferḥeɣ mi ara d-leḥḥuɣ ar dagi, tura mi ara uɣaleɣ ɣer Ottawa, ad uɣaleɣ s lferḥ. Axaṭer ur xafet ara tirga-nneɣ. Le CKC-agi, d-iniɣ ṣṣeḥ, beḥseb ma yella wigad ad d-ismeḥsisen, ma yella ur ẓran d acu-t le CKC-agi. Le CKC-agi meḥseb d Leqbayel n dagi n Kanada i yebɣan ad dduklen akken ad slen i ṣṣut-nsen wigad-agi iḥekmen di tmurt n Kanada. Ama d le gouvernement fédéral, ama d le gouvernement provincial, meḥsub akkenni ad nili d agraw, ad nili d tarbaɛt, akken ad neddukel, akken ad d-slen d acu nebɣa, d acu nebɣa ad nili, amek nebɣa ad nẓer. Hatah, ad nesɛu ṣṣut ar dagi. Wagi meḥseb d CKC-agi. Mais bac ad d-uɣaleɣ ɣer dagi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mi d-ssawlen ass-a n jemɛa-agi, temlilit-agi, aṭas ayagi d-iruḥen, aṭas i d-yettaken tiktiwin-nsen. Yernu acu, meḥseb acu d-yufraren? Imdanen qqaren d acu ttxemmimen. Ulac tin akken i bɣiɣ, meḥseb ad ɛejbeɣ, ur bɣiɣ ara. Non, nnan-d, bɣan lɣaci tura, am wakken ffuden. Ad walin amek llan, bɣan ad ten-id-yini wwagar-aneɣ, ad nettemsmuqal allen deg wallen, ad t-id-yini wwagar-aneɣ, ha-t-a wamek nella, ha-t acu yellan deg-neɣ, wagi yelha, wagi diri-t, u amek ara naweḍ ar zdat. Ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ kan ar zdat s wayen kan tesɛiḍ yelha, axaṭer ayen tesɛiḍ diri-t yella deg-k. Ur tezmireḍ ara kan daɣen ad tesmuqleḍ ayen n diri deg-k, xaṭer yella wayen yelhan. Nekkni tura icebbeḥ Rebbi, akka ttwaliɣ mi d-nemmeslay-agi dagi, newweḍ-d si Leqbayel ar yiwet teswiɛt anda d-neqqar, nekkni d Leqbayel, d imdanen am yemdanen, yella deg-neɣ wayen yelhan, yella deg-neɣ wayen n diri, ilaq ad nessemlil ayen yelhan d wayen n diri deg-neɣ, axaṭer yis-sen kan ara nelḥu. Ilaq ad nissin amek ara ten-nessexdem wwagar-asen, amek ara ten-nesselḥu akken ad naweḍ ar zdat, akken nella, mačči akken kan amek nebɣa ad nili. Ata wacu icebbeḥ Rebbi, lɛebd ara yawḍen ar teswiɛt anda yeẓra d acu yellan deg-s, ur s-tezmireḍ ara. Axaṭer ma iger aqeddim ar zdat, yeẓra d acu yettbabba yelha, yeẓra d acu yettbabba diri-t. D ayagi swayes meḥseb i sɛiɣ asirem ameqqran belli tikkelt-agi ad nessiweḍ ma yebɣa Rebbi. Aseqsi wis sin. Asif mi ara iḥmel yettawi, ha? Yettawi, ya. Yettawi, ayen yufa ad t-yeddem. Yettawi, yettekkes-d akal, yettawi ttjur. Ass-agi-nni atah d aḥemmal, ha? D tikti tameqqrant. D tikti tameqqrant, ameɛna akken ad yeddu, d acu tenniḍ? Lukan Leqbayel akk ad t-yerfed. Ilaq ad qeblen Yeqbayliyen. D acu tesɛiḍ n tikti akken yal taqbaylit yettidiren di Kanada, yal aqbayli yettidiren di Kanada, ad s-yini nekkini ttekkiɣ di leqdic-agi-ni, tamsalt teɛna-yi, ilaq ad kecmeɣ ɣer unnar. D acu yiwet tikti neɣ snat tiktiwin akka s-tecṭaḥ? Llant snat tɣawsiwin. Taɣawsa tamezwarut, ilaq aqbayli ay yebɣun ad yekcem ar CKC-agi, ur s-iqqar ara ma kecmeɣ, ilaq ad ɛewjeɣ akk iman-iw akken ad d-askiɣ deg umkan i yi-d-heggan. Ilaq ad s-yini, ad kecmeɣ ar da, ma kecmeɣ ar s agraw-agi, ma kecmeɣ ar terbaɛt-agi, ad iliɣ akken lliɣ, ad d-iniɣ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. I tura kan sin awin am tejmaɛt. Ma yella awal-ik ur t-qbilen ara, i winna ad tḍefreḍ awal n medden. Meɛna ilaq amdan, taɣawsa tamezwarut, amdan ad d-iruḥen, yeẓra belli awal-is ad yesɛu azal, tilin-is amek yella ad tesɛu azal. Xas mačči d awal-is i yuɣen ma tekfu temsalt. Tis snat. Tamsalt tis snat, ilaq arbaɛ-agi, yernu atan xedmen leqdic igerrez mliḥ. Ilaq ad ẓren d acu nebɣa, d acu tarbaɛt-agi, d acu bɣan. Axaṭer ma truḥ dihin akkenni, ur teẓriḍ ara d acu bɣan, amek akkenni waqila, win i yuɛren. Safi, tagi, tamsalt-agi tis snat anda amdan, win ad ibedden zdat-k, akken ad k-d-yini ad tekkiḍ, ilaq ad k-d-yessefhem d acu yebɣa, aniɣer yebɣa ad iruḥ, wukud, melmi, ayɣer. I wagi, ar ass-a, nekk akka walaɣ akka, ṣeggmen mliḥ tikli-nsen, axaṭer nnan-aneɣ-d d acu bɣan, ayɣer, wukud, melmi. Donc, icebbeḥ Rebbi, ta snat tɣawsiwin. Tanemmirt tameqqrant. Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, Lukan k-iniɣ, akka dinna ttmizwaren lecɣal. Tura neqqal nebɣa ad nuɣal ciṭaḥ s amezgun, nni-as, la tceqqufin-nni, as d-nɛawed ama dagi, ama di Fransa, ama yuɣal yusa-d ccɣel-agi, Lḥusin, dɣa nemmeslay akka, yenna-yi-d a wlay Arab, ad nemcawar amek ara nexdem. Yuɣal nefra-tt di ṛṛay, nenna-yas, izwar wayen izwaren, wa ccɣel-agi tura i d lawan-is. Axaṭer ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, tagi le CKC-agi, tadukli-agi, ad neddukel akka, ilaq ad tkerzeḍ ma ad tsew. Ilaq ad tzerɛeḍ, ma ifat teswa-d, ma ifat tkerzeḍ. Axaṭer nɛam ulac ur tetteffeɣ ara. Tura i d-teswa. Tura i d-newweḍ akken nella nekni d la communauté n Leqbayel, tura i d-newweḍ anga nezmer i ccɣel-agi, am akal ittuheggan akken ad temɣi zzerriɛa. Tura aql-aɣ am akal-nni yeswa, ikerz-d, mazal ka tzerɛeḍ. Ilaq ad nezreɛ tura, neɣ muc aɣ-ifat lḥal. Deg ma akked Lḥusin nefra-tt di ṛṛay belli ad izwir tura dagi, ha netta meḥseb iger iman-is aṭas, nekkini cwiya kan ɣef rrif kan akka, asmi terked akk tikli n CKC-agi, ad yuɣal ncallah, mazal xir ɣer zdat, ad nuɣal s amezgun. Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Ulac aɣilif.